Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisiza nemeko yabadlali abahlanu Kaizer Chiefs ekuthiwa bashotelwa nje yellow card yokugqibela A1 bazongena kususpension baphoswe ke imidlalo elandelayo yeqela leKaizer Chiefs. Abo badlali ke kubalwa uquka kubo ke uSiphesihle Ndlovu ushotelwa yellow card A1 anikwe isuspension, ize ibe nguNkosindiphihle Ngcobo, ize ibe nguFlyvo Silva, ize ibe ngu lenkwenkwe kaMfundo Vilakazi, nguSiphesihle Ndlovu, nguLebogang Mabuwe, nguFlyvo Silva, ize ibe nguNkosindiphihle Ngcobo, ize ibe nguMfundo Vilakazi. Bonke kabo badlali bashotelwa yellow card yokugqibela baze basuspendwe. Ixhala ke okanye uvalo abanalo abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs nokubana iKaizer Chiefs iyadlala kusasa, idlala neqela leSiwelele FC. If omnye wabo uthe wafumana yellow card pha ngomso uya kususpension, awukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ishekelwe imidlalo emihlanu bakuphelele season. Nalo ke ixhala abanalo abaqeqeshi beKaizer Chiefs. Kusho ukuthi ke pha ngomso ningabona ke kutshintshwa ischeme, kufakwa ischeme esitsha, nize ningothuki ke xa nibona ke aba badlali bafana noMabuye, oSiphesihle Ndlovu, oFlyvo Silva, oMfundo Vilakazi bengazubakho kwi-starting lineup. Mhlawumbi abaqeqeshi ke bazofuna ukubana babakhusele kuneematch ezithile ngoku ekuzomela bazigade kwezi match ezinhlanu zishiyekileyo. Bana ukhumbula into yokubana njengoba iKaizer Chiefs ngomsi idlala neSiwelele, iya kuSundowns ngolesithathu, idlala neSundowns ngolesithathu nge-6 ka nge-6 kaMeyi idlala neSundowns, ize emveni kweSundowns ithi yenjenje yawo ya kweSikhukhuna United. Xa iphuma phaa kweSikhukhuna United njenje yawo kubheka phaa kuMaZulu. Zonke kezo match azikho lula, zinzima ezo bezifeyiswe ezijongene neKaizer Chiefs. Ezo match ezo ke yimikhomba ndlela yokubana iKaizer Chiefs ibheke eAfrika. iKaizer Chiefs iyahlala yazinza phaa kuposition 3. Now ukhumbula into yokubana ke emveni kweKaizer Chiefs kulandela phaa AmaZulu ke lawo ke ashwa iKaizer Chiefs ke ngo5 points. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs fleke ngokunoko kwezi match ijongene nazo yenza sure into yokubana ke ayiluzi, iyawina ukulungisa into yokubana ke AmaZulu angadluli phaa kwiKaizer Chiefs. Ingxaki apha ikhoyo ke ngoku le abadlali ke bashotelwa ziyellow card zokugqibela into yokubana ke babheke phaa kususpension. Yiyo loo nto yenzela abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke intloko ebuhlungu, ngoba aba badlali ngaba baphakamise iKaizer Chiefs kwezi matches zesixhenxe ingabethwa, kodwa ngoku babonakala beshotelwa yellow card njenye babe phoswa ngaphandle basuspendwa. Nantso ke into ke ejongene nabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Uzothi ga ngoku nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho lento yokubana niyiva njani le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.